көссүүтүн түһэриэхтээх. Уһуллан эрэр. Дьэ бу Айсен Дмитриевич суорун омоллоон улахан уола Айсен дойду күтүөтэ Мэхээлэ Охуотун Чөркөөх ытык кыдьаҕаһа бу суорун омоллоон 110 сылыгар аналлаах ыһыахха кэлэ сылдьаммыт икки аймахтарын кытта бу мин Битээлий Былааһап Ойуун күөлүгэр Дмитрий Кононович көмүс уҥуоҕар кэлэн турабыт. Ону Айсен дойду туохтаа бу маны эн проегын буоларын ити кэпсээтин итигэҕин дьэ биһиэхэ эмиэ өссө биирдэ кэпсээтэ. Билин кэпсиибин. Аа кэпсээн иһэҕин. Аа дьэ бу оҕонньорго дьэ туох хайдах тутабытый надгробиетын уҥуоҕун диэн дьэ темаҕа конкурс биллэрбиттэрэ. Оннук. Республиканскай. Онно бырайыак бөҕөтө киирбитэ. Таастан игин бетонтан, онно арааһынай современный материалтан оҥорбуттар киэргэтэн ураһа игин курдук. Хас да бырайыак? Хас да бырайыак. Онтон буоллаҕына мин оҕонньор оҕонньор наар мас оҥоһуктары дьиэлэри-уоттары осенан сөбүлүүр этэ мастан оҥоһуллубут. Ону өйдөөн кэлэммин ээ часовня туруоруохха баар диэн уонна кини буоллаҕына христианин буоллаҕа дии итэҕэлэ христианский онон буоллаҕына дьэ часовнята туруоруохха диэн мин дьэ часовнялары көрөммүн дьэ барыйыактаан уруһуйдаатым. Дьоҥҥо көрдөрдүм сөп үчүгэй диэтилэр онтон антах епархия дьоммун Зосима баарыгар дьэ көрдөрдүм. Онно көрдөрбүттэрэ хас атын проектарым бар этилэр. Саввиновтар игин аатырбыт туохтар архитектордар онтон чэ оставьте диэн хаалларбытым. Онтон кэлин миэхэ эрийдилэр мы взяли ваш проект диэтилэр. Часовня то ороччуттан көрбүттэрэ сыаната чэпчэки эбит. Расхода. Всего 17 тысяч. Оттон аннарааҥҥылар буола таастан игин онтон-мантан буолан ыарахан. Онон оннук быһыылаах, ол иһин буоллан уопсайынан сөбүлүү көрбүттэр бу часовня русская диэн. Русская архитектура. Сыанатын Айсен. 400 тыһыынча диэбиттэрэ. Оччо Это оннук буолуо. Ээ, ол миэхэ төлөөбүттэр уон сэттэ. Аа, хатан не дьэ халлаһын. Оттон Ороскуота оннук этэ. Ороскуота ыарахан буолуо. Культура начальнига этим Махала. Дьэ Махала, аны эн этэрэ дьэ бу ойуун күөлэ дии. Күөлэ бэйэтэ ханан баарый? Эбэтэ? Күөлэ бэйэтэ ортотугар баар. Ээ. Ортотугар. Бу манна дьэ бу бу булгунньахха Кисиэнньэ эн эмээхинин эмиэ баар буола суорун омоллоон бигэ балта. Мин эмээхин балта баар уонна биир балта Хыкына Степановна баар. Эй, уу, дьэлбэхтэ да байааннаабытым ээ дииппэ. Олор иккиэн кэккэлэһэ ыталлар итиннэ оҕонньору кытта. Чэ, ону таххан көрүөххэйит. Оннотон ким бу Айсен Дмитриевич көрдүүтүнэн биһи кэллибит. Оннук бат Айсен. Ону эн дьэ кэпсиигин төрүт. Бу бэйэбитигэр хаалар, онон истиҥник иһирэхтик туох баарынан. Дьэ маннык түрүммүн түһэриэм эһитин. Ээ, хөп.